pe ka huju tene. To ina mente bu somjhaona, jehetu abu SC, ST, OBC ondo minority ko, nen Bharat disum ren mul basi ko. China chi nina, ai sune. Johar ge, soben ko aña video neltan ko, ape man ko ondo mendo nama video re ela daram. Tising Thakurmunda block, Thakurmunda bazar bhitar re Adibasi Ekota Porishod mendo ko baite, abu badale taikina August 7 tarikh din Bharat Bond mente bu ayum le taikina. Tising en Bharat Bond Thakurmunda re ko esed akada ondo ko dubu kena ko. En Bharat Bond, collector chi BDO tising ae daitto ka idiya, chi Bharat Bond re manyota kako nameya, ende do tising kako utina mente ko udugu kede. Ina mente so so hajar hajar ren hoko bibhinno jaga ren ko huju bita akana ko nen jaga te. Nen Bharat Bond re tising Thakurmunda re ako Mayurbhanj ren ko pura ko nelo taikina, enate eta eta jila ren ko kako nelo taikina chi abu japa re Keonjhar mena rio endio esu kom ge ko ente ako betalan taikina. Ondo okon re judi rally oa, ondo ge agami din re nika ge soben ho, ondo Santara, ondo Munde, abu jeti ge Adibasi Scheduled Tribe mena ko soben ge dek nga bu emeka. Ende nang abu Adibasi ko do mendo pe abu nameya. Ina ge aling te ete ape man ko soben ko geli jagar sari pe tana ondo ayum pe. Agami din kore judi nikan Adibasi rally ko hoba ore do, jan jati bu tayu rio, Ho rio, Santara rio, chi Munde rio, chi Mali rio, abu okon ko Adibasi ko meta bu tana endo soben ge nen larai re bu laga tingke. Ina ge jeti ke video neltan ko ma like ondo share tape aña video ko. To ina mente bu somjhaona, jehetu abu SC, ST, OBC ondo minority ko, nen Bharat disum ren mul basi ko. China chi nina, ai sune do kanka ji tene, abu jodi itihas prushtha re bu neler do, Sindhu Ghati sobyota, chi Rakirgori rio niya proman eme tana, ina lote, abu jo DNA chinteng DNA report holiana May 21, 2001 re, to nen DNA onusar yo abu nen SC, ST ondo OBC minority ko do nen Bharat desh ren, Bharat disum ren mul basi ko. Nina do Bharat disum ren ho kowa, ako nenden malikana ko do, tising nende malik ka baikete tising seta ko baite bu, chakor ko baite bu, ja polor ki abu mimid kabu mimid dayo tana, tising mido pore mido, abu bistapon chalu tene, onyay otyachar chalu tene, abu chetan bolatkar chalu tene, to pure kaling jaga re nimineng kaji kete, aling nita aling muchad.